Çikam em jêr dua dikin û em dibên înşellah Xwedê ummeta Muhammed gişî ew jî xêr û silamet derxîne Xwedê. Misilman giş wan li erdê nexîne û Xwedê Teala her kesî muweffiq bike û her kes derxîne û qezenc bike û keçikê me jî gunene. Em vê ya ji Rebbê xwe dixwazin. Gelkî memnûn. Rabbim başarılar diliyorum hepsine inşallah. Hayırlı bir yerlere gelsinler inşallah. Allah muvaffak etsin hepsini inşallah. Walla em hêveya êrenciyan e, em dê Xwedê Teala bi gişar hadîkariyê bike û Xwedê Teala gişar gor dilê wan bide wan. Em ji Bogaziya biçûk hatine, em li ber hidûdê Sûrî ne. Ji me wir de gund tune ne Sûrî ye. Xwedê Teala hema hadîkariyê bi tûna êrenciyan bike. Îsanê dirin medresa. Heyecan biraz var, hala çok değil. Çünkü bu üç senedir girdiğim için fazla heyecanım yok. Em ji hêviyê ne, em ji gundê Qiztepe hatine. İnşallah wê kişê qezenc bikin. Genc in. Nuh tên. Erê îsal nuh dikeve sinavê. Ya heyecan fazla yok.